ukufikelela kule bantu lamakhaya ngeke bafikele kuJesu ngeke bakhona ukubona netabo ifiso noma nabamandla ngicabanye nabathatha bamleshe makoza yaJesu manje ngiyashupheka ngikhoba lelide umthwalo waleminye phefumulo ngiyashupheka kakhulu shupheka baba wasenza kanjani wena sewuthi umthwalo ngalabanye labasesonweni nabafile ngoba kunebantu langaphandle bafile uhlazi ngeke bakhona bona ukuthi bona Jesu Cala sifunze le verse funa sibona umxhumaniso wokuqala nemkhombe umxhumaniso wokuqala nemkhombe sifuna kuba ngikho ngifuna ukuthi inake la ngokuqala ngifuna ukuthi unake le portion esayifunda just 3 portions ngifuna ukuthi unake nathi ngonathi le 4 ngokuqala ngifisa ukuthi unake ukuthi la sifuza khona ngoba ngilomkhombe nemxhumanisi Wasibili abephethe ngumlayeto asaxhumanisa sakhomba. Wasithathu bobani labasitakala ngalo mlayeto wakhe noma ngalo ukukhomba kwakhe. Number 4 waba yini umphumela walomthumano. What was the result? The leader or pointer, the message, as well as the message, the beneficiary. The result. 4 things. John 1 verse number 35. We have 36. Sihloko sithi bafunzi baJesu bekuqala. Laba nesaba sifundana abonyalo these were the first disciples. But now usibona ukuthi bafunzi baJesu bekuqala batholakala kanjani? Ngakusasa futhi Johane abeme kanye nebafunzi bakhe lababili. Kuziwa ke ngayitolo Johane nabena ngomsebenzi ngoba naso ngakusasa uzokuthini ufuna ukuthi ngayitolo kubeka. Esikhulumile sathi nawufunza imibhalo awufuthi nje kodwa uyaphenya. Imibhalo iyaphekiswa. Ufuza unemqondo lomuntu. Nawuva ukuthi wena ngakusasa ufuna ukuthi wena ngayitolo ke. Amen. Nakabonga Jesu. Uthola itolo Johane lapha. Asanda umsebenzi wakhe la eJordani. Uzobonela asawena asalungela njengoba ninatso wabona. Avela Jesu. Kuzobona basikakhomba. Wathi bhekana. Yebo kona ngiyabaphathisa la kodwa asesuse la mehlo komsebenzi. Kodwa bhekana. Nalo Yesusa John the Baptist was appointed. Sinengini sibangu laba spend ma hours bashimela kodwa bathikhomba bona. Sibathe sifuna bona Jesu usiphendele Jesu sosikhomba ngawe nana authority yakho nana ma eleka mina Jesu nokuthi uyothisa wena. Bayenze basabafundisi babo ngoba besathi sokakhulu ne message sebafundisi. Kuthi ngokhonza Jesu. Hey, John yena ayitolo. Athosa ayitolo. Masiphothi. No, Yesus. So save. Ngiyathatha ukuthi laba kusasa nomlayeto
besuke bakhombe ngoba wakho as a preacher in the pulpit is always to point people to the Lamb. Lomlayezo wasubona ngitolo sasibela nalima mine nokushintsha wena sofa ngathi lenza bekhomba bantu umuntu siyizama lenzala soba nabatambulo thi tanyalo soshaya ngabo 5G asosa ngabo 5G esimanga lethi sisawu hey awusakhombi ngani hayi lembe yakhomba yebantana baba bazala bazala kwenza the message will never change. The message is always behold the Lamb. Sibakhombi thina nebaxhumanisi asothi kumkhombi nemxhumanisi. Hey uzobathi abafundi sebefile Johana khomba kuzobe suka bamlandzela Jesu yo basuka bamlandzela Johane wangeza mkhulu asosanga mkhulu wangeza mkhulu werathi ukuthi labafundi nababili labasuka balandzela Jesu nibo lomunye wabo labafundi ababili waba umfundi wa Jesu eqala ngiyashuka Johane ngaphambili aphize futhi mhlambe wabona ukuthi lelunga lamasesonga leselandzela Jesu la Jesu futhi sowulenge egameni lika Jesu umfundisi wakhe kodwa Johana simuva sine akhasathela kodwa simuva khona ngama lathi amakhululena hayi angibali naye benda kahle labalandzela Jesu amakhululena akadlodlobala ngcobeni akhona koJohane lapha abasaphumi umuntu abasakhona ukubuka kahle Jesu Jesu wasasalunga nasesondweni asosasalunga nasesondweni la aphezulu wagcoba lomfundisi asosaphezulu wagcoba walomfundisi hey mayibonge asokube mfuzo mfowethu funa usubona nokuthi lomnyama ngokubala. Yes, verse 38 Jesu wathi uyaguquka wababona bamlandzela wababuda wathi nifunani wababuda just because Jesus will be radical with you. Yebo ngilandzela kodwa ufuna asiqale la yo ufuna kahle laziswa yini yebo thina sithi lokufuna bona Jesu asidinje ngoba sifuna umbona ngenhloso lemali. Amen. Ngenhloso sothi ngenhloso hey wababuda yabo namlandzela ngiyanathi phela bekafuthi baJohane nifuna umuntu lo ngavama ukuthi abafundisi abayabuthi lo muntu lo bathathola nje ukulandzela balandzele ngoba uyatrenda kulamana ngakulandzela wena kodwa abawubuthi lo muntu uziyobe ulandzela kodwa qhubeka mfowethu fuza nje verse number 40. Verse 40 Yes. Lomunye walabafundi ababili labeva Johane akhuluma base bahamba na Jesu babu Andrea washiya Johane walandzela Jesu waba nguye umfundi waJesu oqala ukhonjwe Johane kwaba ngumkhombi wakhomba Jesu Andrea walandzela niyozela nawufuza phepele wonke Andrea nakhona asebona khona njalo umkhombi nemxhumanisi nala kusathola bathu nasaba thula ukuthi fuli kusuku lo Andrea
noma Andrea kahlukhoze kahle lundlu usikhuleka khomba nabanye hayi usikhuleka oh praise the Lord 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 yes yini sasibonile ukuthi la kuJohane usebenze ngemkhombo khombile wakhomba lula and umlayeto wakhe the message that he preached well it was a simple message behold the Lamb of God that takes away the sin of the world and who were the beneficiaries? Two of his disciples babili bafuthi bakhe basitaka nomunye wabo kwaku-Andrea lowaba umfuzi wokuqala kaJesu umphumela siyabona ukuthi balandzela Jesu besuka kuJohane balandzela Jesu and Johane wangaphoqeli Johane wangabi offended kodwa simuva athi akakhulu yena number 2 for ukusukuma manje la second pointer egameni kaJesu enika xa ufundzele khona la sisebenza chapter number 1 namhla sisiyathandaza ufundzele verse 40 to 41 namanje manje umfuzi waJesu kuqala yes verse 40 lomunye walabafundi lababili labeva Johane base bahamba na Jesu bekumu Andrea umnakabo Petro. Andrea was Simon Peter's brother. Verse 41 yena wathola ukala umnakabo Simon Petro nesibhakanga kaBhayibhelini kwathunyaniswa uAndrea wakhomanisa noSimon wamthunyisa kaJesu akazame Jesu athibitele Simon nje kodwa waba umfuzi kaJesu Simon lote Andrea hey asosote Andrea asokuba umfuzi kaSimon wathi kuye sasimtholile Mesiya awumlendo wake we have found the Christ. Yeah. Hey, this is the message. As a leader, njena mkhumanisi awukhumanisi bantu njengalomunye kodwa uba nemlayeto sithe loyiphathako bakhumanisa nebakhomba uthi lo mlayeto lapha semtholile Kristu sesimtholile hey sasenezani leli bizo lisho ukuthi Kristu leli gama lithi Mesiya lisho Kristu Christ. losothi wamxhumanisa ngomtshela ngaKristu ukuthi sine sesimtholile manje Christ. hayiso Yo. Oje mnengi ufuna kuxhumanisa abantu ngelisono sabe sithi konke nje namvakashi yebo ngiyakuvakashela ufuna sivakashela kodwa Funani. ya lo mema wala pastor nanga swala etike uzavalela Kristu hayamo umuntu sesimtholile we found the Christ hey sasenezani sasimtholile now lo mlayeto Andrea njengomkhumanisi now letha kuSimon kunaba bafundi yes wamisa kuJesu wami sasimbolile Kristu mase uyamisa this was a linker Don't mkhumanisi Pointer. akanga mkhumanisi Yo. mkhumanisi Jesu wambuka wathi wasauthi wena uSimon Jesus here in the office of a prophet. He just tells him by word of knowledge. When Simon, umsa wa Johane
idestiny yakho ukuthi ufika la kimi unguSimon kodwa ngeke la kimi ugcine unguSimon ngoba bonke nabaletha uJesu abadlali kanjani hey abadlali kanjani abadlali yes libito lakho wena ke lapho uSimon kodwa libito lakho sekutaba kutaba Kefas ufike Jesu angiSimon Jesu waso nase sambe kahle nawe sahamba kahle kakhulu ngeke usaba lokho dawukhuphuka utaba Kefas awusothi ukuthi ngeke Kefas asokuthola futhi leli bito lisho ukuthi Kefas lisho ukuthi Petro lidwala Simon bahamba na Jesu for iminyaka until Matthew chapter number 16 kuthiwa bebenga ekhosana yefika kuthiwa kusaba kumuntu Jesu bonke wathisa sekhoza prophet ngoba uthi ke Jesu utabuba kodwa nathana sisizo wena let me tell you, when you are born again, your destiny, is prophesied from the beginning. Your destiny, Jesus the process, the Ngiona Papa Petro chapter 16 Joshua. Uyakuta Joshua basimba. Kuswa Petro mpelwa moya. Watu wena Kristo. Uvile achiye washungayelwa. Uandrea, wabumwetu Andrea wothi sesimtholile Kristo. Kutanyalo lo nasabambula ngaJesu uyabuta lapha Jesu uyabuta labafundi bakhe egameni kaJesu babuta bathi bakumbani asikuva Andrea yona lokhumanise Simon na Jesu afu uKristu kodwa wathi nakashumela wathi uKristu ngoba ke nasesikhathi ushumela ngaJesu ngoba nje message loyifile kodwa wembule baye amen ya utesambula uthi Jesu lapho nasebathule bamuthi Petro wena uKristu Voza la Mungu wasoto mabo. Usike Jesu. Lobo sokhuluma ke manje. Awamphelelwa umuntu, awakuvanga imbulo. Kodwa mbabi. Weseswe. Nobe. Nami ke ngithi kuwe, hayi usona lesambulo lesingani. Soya ngathi, bosona unansela uhlala nami ngenhloso yokungathi soya ngathi manje ngibomphela. Hayi ngikuphela. Uthi nawe ke sekutholisela abagama laba prophet ethana lesikandani umphetho uthwala akuthi udaba kodwa uyini manje ngoba sona sembulo kaKristu praise the Lord amen ngoba sona sembulo kaKristu my brothers so that is how Cephas became the disciple of Jesus wakunyeniswa yena. Oh, praise the Lord. Amen. My brothers. Amen. So what left out Jesus and God proclaimed his destiny. So for us, we just modern verse, let him start as a Satanus. Verse number 45. Verse 45. Verse number 45. Philip watola Nathanaeli Nathanael. Hey, glory to the Son of God. My Holy Ghost. Hey, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Azokuze labasama kule kule ngoba ufuna ukuthi siyithola ukuthi nayo Philip utholakala kanjani. Nasasa Jesu watimisela ngoba kunesikhathi la khona ungathimisela wona ukuthi ngifuna ukumbona kodwa kunesikhathi la khona Jesu atimisela so nakusasa Jesu watimisela yes kuya eGalile wathola Philip la utimisela wakhe
ngilandzele. Follow me. Asoke follow me. Hey! Jesu yena mathupha watimisela. Jesu yena mathupha watimisela. Wekani ena afuna lapho kuthiwa watimisela ngakuthiwa wathola. Not so much Jesus there, he went there with an intention to seek. Because only seekers can find. He was seeking. Yeah. Philip, was where Philip? Yes. Philip abawase Bethsaida. Wakazo usayena abawase Bethsaida. Sikhulumile ngisathi nawubona nje legama lithi Beth eBhayibhelini. Legama lithi Beth. Noma kuthiwa uBethlehem, noma kuthiwa uBethesda, noma kuthiwa uBethlehem Juda, noma kuthiwa uBethsaida. Wasonke Bethlehem legama lithi Beth lisho indlu. Bese ngoba lokhazo olala kusho indlu yaloko. Maybe we was. That's what the Bethlehem sikhazile lithi usosho increase. Bethsaida, the house of mercy. Nakabo Jesu. Nakabo Kristu. In the most. So before that, abelase awase Bethsaida. Lapho bekuhlala bo-Andreya naPetro khona. Hey, verse number 45. Philip wathola Jesu. wathola Naye wathola. Lethola abantu abatholiwe. Abanengi babuye hey, wena kade wasinzisa kodwa sivumile ukuthi sokuthola ba. Sifuna kubona Jesu ngenhloso yekumala adiwe. Yes. Sisebenza njengabakhombi nebakhombanisi. Hey! Yebo, kumela bese bakona ngapha. wathi kuye simtholile simtholile lona bhala naye. ayithatha kalena uleye yedikela ngoba sikhuluma sile bakhumanisi emathuluzi ekhumanisi. Uzosenza Philip lapho uzoyi ngoba simtholile ngabhala. Yeah, baprofeti asosibabhala sikwazi ukumbona Jesu kodwa singakwazi ukubhalwa naye. Kufuna sakho ukuthi kubhalweni ngaye. Ube ngumkhumanisi noma effective nemkhombi noma effective ungakwazi ukubhalwa ngaye. Efuna sikwazi ukubhalwa ngaye. Yeah. Awulethi lapha eConstitution yelisongo lokuxhumanisa ukuthi sinesongelise kahle. Yeah. Kodwa uletha lokubhalwa ngaye. Awulethi lapha ukuthi wena sole milala mithathu sole ungaqozweni. Awulethi milango yakho kodwa uletha lokubhalwa ngaye. Ya nawo umkhumanisi. Thulusi lakho lekhulu lokubhalwa ngaye. Ngiyakho nje bandla lamuhla sithe bakhumanisi ngalokuthi bantu abafunzi lokubhalwa ngaye.
kanti uthi Jesu la emculweni uthi in the volume of the book it is written concerning me. Ungami. Uzothi abafundisi niyafuza lemithetho niphethe ithi uyena kuphila kanti wayena nisakaza ngani niphethe kodwa bathi kubona egameni kaJesu kanti lemithetho yonaleyifuza ngabo. Fakaza ngami. Yeah. No. Lefuna ukwathi lobhalile. Tshela makhamana ukuthi yemxhumanisi. Wayisebenzisa wayekwathi lobhalile. Yemkho. Wayithathela nganiza. Yalobhalile. Manje mina ngina ukuthi nikhola mfundisi nibe nesibili sekade mandondo a-1000. Kodwa iBhayibheli ifuna ukuthi ecingweni. Tawuxhumanisa njani wena? Tawuxhumanisana kanjani? Tawuxhumanisana kanjani? Uzale nje iBhayibheli ukuthi wena ngithengela le. Ufuna kwathi ukuthi ubhalele ngaye. Wena ngixhumanise nekhodi ukuze bathi. Oh mama Moses. Hairstyle yako ishita kanini kodwa iBhayibheli. Nikholo naye. Bayabona ukuthi basa banalika nabaxhumanisa kana. Asokuthe lokuxhumanisa ukuthi yexhumanisa. Lebithulusi lapho lokuxhumanisa. Motano ukuthi lebithulusi. Motano sema ukuthi uxhumanisa la. Ukhomba ngani ufuna ukhomba lokubhalile. Awukhomba ngani mfundisi unabantu lapha sebafika kusikhomba egameni kaJesu. Hayi yini nje umuntu akufundiswa. Ukhomba ngumfundisi wena. Ukhomba ngumfundisi. Mina ngimangalisa. Mina ngimangala kakhulu. No. Utaphumisa kanjani iBhayibheli nawe ubona ngelisona? Glory to the Son. Ngiyabuza nje ukuthi nabe leBhayibheli wena khathi ucala ngoba i-conference. Uyasitakala nje nyalo khathi uthatha la ufika ekhaya incwadi lengcwele ayatiwa. Ayifunda. Kodwa sifuna abaxhumanisi. Nebakhomba. Utawukhomba njani ungabathi ubhaliwe? Uthi Philip lapha, hey! Sesitholile. Yeah. Hey! Shothi kana mama kamwasi bakahlangana naye. Usengafunda balobhaliwe. So hamba umatisa nje kulabanye amati abhaliwe. Kunjani? Ngeke sithi sifuna kubona Kristu, sifuna kubona Jesu. Kodwa sibe sifanekela lokubhaliwe ngaye. Isho njalo lutsa. Sasa sisapho kubona sala sithanga zamanje. Simtholile lona phela naye. Moses. Emthethweni Moses kanye nabaprofeti. The Old Testament Moses, all the 5 books of Moses and the prophets. Josie, he had access to the Bible. That time it was only the Old Testament. Yeah. God was never fully said. Yeah, nguye lo. Hey. Mina simbolisi ngokwabhala naye. Hey. Ngiyolisa izaba ethi uthi Pawulo ngikukhupha ngivangeli. Hey, uthi ngikukhupha yini? Yena kafana ngisho eqala ukuthi Kristu wafa. Shebe kuzomipha. Yeah. Waphelwa. Hey. Shebe bephelwa Kristu. Waphetha olazani. Wavusa. Shebe kuso. Embhalo. Yeah. Ivangeli alikhokha imibhalo. Alisho nje ukuthi Jesus died. Jesus was buried and rose. But this ivangeli, Jesus died according to the scriptures. Yes. He died and was resurrected According to the scriptures. So according. According. As soon as I do this, Oh. according to the scriptures. According to the scriptures. Hey! Sesitholile. Bona baphala naye. Athi namagamotela, fuza namagamotela sithandaza. Sesitholile lona.
labhala ngaye emthethweni labhala ngaye emthethweni Mose nebaprofeti Jesu waseNazaretha yebo umsa waJoseph yebo yena sonile ngalomlayeto manje mase sithatha lo usele Nathanaeli wambuza wathi ungase uvele yini lobuhle eNazaretha Philip wamphendula Philip wathini Hey, come and see. You can experience Jesus personally. Is an invitation to a personal relationship, a personal encounter. Kama sana sasa sisi usisome ngoto au kubuli una personal encounter with Jesus. Ngoto kitimone. So zalanga bila kamenika Yesu. Tutana zalanga kamenika Yesu. Tana soma ngoto kamenika Yesu sasa zalanga manetsi kamenika Yesu. Waya ekol ndani tabele leona kamenika Yesu. Hey! Kana zalanga male waya ekol waya ekol Sifulela wote mnafuna kushana nawe na mnafanikiwa kutimia kuna kama wale msifuna kwa Yesu ufuna a personal walk with Jesus a personal relationship msifite mko na Yesu na mtana za wote msifite mfuna kufanyanisha ndio mtumani sana kombi mnafanya nini kuruhusu tunaweza kama ni mambo kanisa Yesu sita ni boss kesho mtoka mbele sasa tunazalana kwa Yesu we are going to lay hands on you sambalata for grace to be upon you kuchukua kama ni simkami kama ni Yesu wale pasala Kristo kesho mtoka mbele sasa tunazalana in the name of the Lord by Jesus kesho mtoka mbele simula